Puilano khapang Daothai bosong chini koktwmani koktwma o jotono lamsogo phainai tini koktwma o chwng saimanlaiano. Koktwma rok wngkha TTAADC chongmari kwtal kwplai wngwi phainai bubagrani twi dulung bai tini haino hai Basaibari amchai eba Aidangkol eba tai Tulasigor amchaini chagra omor wngya phano 60 65 bosor eba 95 bosor abo hai je bwrwichwk chakra rokno tini TTAADC haphangni chaitokmung bai tini o bwrwichwk rokno 5000 taka khlai cheque yapharkha, yapharkha Halhali Asrambarini MDC borok gwnang Ananto Debbarma tai hai manjakha aro Sara Tripurani working president borok gwnang Prosmit Debbarma eba tai sub zonal chairman borok gwnang Tapas Debbarma bong twi dulmung baino tini chagra omorokno borok rang 5000 taka khlai cheque rikha tinta para eba tinta chagrajwk tin jona chagrajwk rokno. Naitongdi norok puilani simi paithak jora o mangpili no. 4 mas moto tong. Already chini ADC haphang ni thank you. Ayo nwng omo hai khe chini Tiprasa dophani omo hai omor chakra borokno nini se yak pholokmani bwswk jora phologwi? Tini chwng emne total o sanction wngkha panch jona. Panch jona bising khoroknwi office o rijakkha. Hinkhe puila lukurokno ang chobani chibai yapharo tei swrang chwtwi ebong kok Tripura no norokno puila je naitongnai rokno ang puila ani hambai yapharo. Chini ADC haphangni hoite chwng khorokbano rang 5000 khlaiwi 25000 rang sanction khaikha. O rangno khoroktham kai ekbar simahin boyosko borok him thangmaya. Aptwi hai borok khorokthamno khai ang Gopalnogoro kaisa ribukha, tarpore Aidangkoro kaisa, obo khai o Chubapara, Nisanpara, Batlabari Nisanpara o chini tangkrak tongmani rajani Birindani bihik Phulanti Debbarmano, okra chakrano, chakrajwkno, bono tei rang 5000 ni cheque kwlangkha. Obo se kok, lukurok no chwng obo khainai, chwng phaidrok matro 8-9 mas siko, chwng tongkho chini tabuk bo 4 bosor 3 mas rok chini achuk khai jaga tongkho. Nainai je chwng kubui kubui no chwng Tiprasa haphangni borok rokno lukurokno chwng yok sama rinani hinkhe chini sorkar tabuk je chwng achukmani ADC o chwng nainai niji chaya karwi phano lukurokno charina hinwi kok rijak, sorto rijak chini Maharaj Pradyot Kishore chini chairman o bani tabuk chini ADC ni haphang okra hisabo tongo. Ar raja hinkhe to nok joto sina. Raja projano chario. Hinkhe raja to chanan kok ya. Obono twino chini jara chwng taklai je jitinai chwng 18 jona bini logi tongo, jitinai rok. Jotono chwng sacrifice khaijak lukurokno, je mansak chwng central government ni rang tumnai lukurokno charinai. Tei bwskango sir, bwskango tai sir mo hai khe bwsarok nang bwtang thangno tangjak. Bwskango to chwng tangnai no, tei 4 bosor, jemon 4 bosor 3 mas, 4 bosor 3 mas ni bisingo chwng joto lukurokno tabuk chini khai, chini budget khai belai chwng kwbang khaikha, chwng aswk nok kom bai khai choliya. Chwng nok ni budget phainai, mane parao jekheman khungtam rok rinani bagwi nok ni budget chwng khlai lai tongo, ebong Government of India o je sorkar achuk tongo BJP, bono chwng prostab rijak. Chwng jotto kagoj chini oroni hoite bibhinno department, bibhinno doptor ni hoite chwng central government o pressure rijak, chwngno rang rina nangthung. Hwnkhe chwng bwskang budget session o chwng kaham khe budget khaimani pore lukurokno chwng jekhai phano niji o mas, duita mas ang rang bak maliya, ang niji kok rijak. Ani beton no ang lukurokno bagwi charina hinwi, ani nogo para ri, ani nogo samung wngmani bai. ang January mas ni simi tei waisa ani beton khe bak. Ang je jaga bwsao, Halahali Asramari, o elaka o ang bwskang January ni tei waisa start khainai. Ani Sir, mohai khe tini bojak bara tei bakjaknai tei eba bo thaio tini bagwi phaikha. Tini to thai obono ta, tinta jaga, kwrwngthamo. Kwrwngtham mane Gopalnagar kaisa, tarpore singko Aidangpur, Aidangpur Sikaribari kaisa, tabuk ha Nisan Parao kaisa bakjak. Khoroktham. Hwnkhe tei khoroknwi no khai office o ringwi yakoi, borok khe office o phai, tlang thang bai kha. Tlangwi chwng khorok bano rwjak kha, khorok bano chwng 25,000 chwng bomo bak kha. Nainai, chwng bwskang January maso hai khai kwbangma borokno chwng tesa rwja mano, abo chwng kwbangma scheme swnamwi, mane doptor to kwbangma doptor tongo hwnba, ei doptorni hoite kisa kisa tei onno doptoro chwng bakda mano, obo nainai. Sir, khna rok re obo hite Ani nijini beton hoite ang January last o nangkuknai. Abo khe ani area o ang baknai. Jara ekdom chukya no. Hambai. Radani bumung na. Ha? Dada Chua. Nong mo kami hingkai? Aidangpur. Nono tini oro phaising nukha, nongni noi Halahali MDC chini borom gwnang Ananto Debbarma bo nono tam yaphar phai? Rang yaphar. Bwswk ri phai? 5000. Okay, oboni bisingo nono tamni bagwi borok rikha? Agi rogo omo hai khe mana mankha? Maya. Hwnkhe obono twi nwng tamo kokrok sanani muchung? Borokno bo bahai? Swngare, norok oro o ADC hapangni simi je yak pholokmano twi bo bahai kokrok ni sanani muchung? Belai belai hambai norok kothoma thumnai rokno. Chwng tini Basaibari sub zone ni bisingo khopjak Sikaribari ADC village. Chini Basaibari sub zone ni hwnkhe chini senior citizen ni abo hai kaisa scheme tongo. O scheme ni hwnkhe chwng chini sub zonal ni wngwi, chini Basaibari sub zone ni wngwi, chini Basaibari sub zonal bo tongo, zonal ni chairman borom gwnang Tabos bo tongo. Chwng tini borokni chaitokmung bai je tini chini TTAADC hapang Tipra Motha phaimani yagulo. Mono first time chwng puila chini senior citizen rokno first chwng mane bongno facility rimamani. Chwng tini chwng chini ADC hapangni tei sub zonal ni abjani chaitokmung bai chwng tini chini chakra, chini nana chakrajwkno chwng tini rangkhok bono 5000 chuba phaikha. Ang abono sana muchungo, muti hai to ang agi rok to khwnaya kho, amtwi hai chubai mano ba chubajago hwnwi. Hwnkhe chwng tabuk ADC hapango phaimani yagulo, mono first time chwng chini chakrajwk rokno amtwi hai umor kwbangma wngjak borok rokno chwng chubai mankha. Aboni bagwi ang belai khe hambai ma janogo chini ADC hapangni je wngwi tongnai borokno. Borokni yagulo tei kubuni jaga rogo obo hai khe rijaknani, rinani bagwi norok bwskango yapri sajak. Chwng moni swkang bo ri phaikha, hwnkhe tabuk moni ulo bo chwng thangnai, Manipur o thangnai chwng Rajnagar Tulasika area o, ah jaga bo riwi jaknai. Borok mane tamo senior citizen bla, borok mane niyom o khe to chwng sub zonal o phai bak phaina tongmani, hwnkhe borok phaimaliya borok, hwnkhe chwng nijino thangwi borokno janjani nogo thangwi chwng boni rangkhokno chwng thumwi sinai tabuk.